Hombre, qué pregunta tan interesante. Yo me sueño a una universidad, por supuesto, mucho más inclusive, una universidad que recupere en 10 años la fachada que debe tener la universidad. Me sueño con la universidad en donde nos inviten en esa inclusión, los profesores, las cátedras nos inviten a ser parte, por lo menos en un semestre que nos inviten una vez a ser parte del claustro.